Lis, gue tuh malu ngebet bener, Lis. Gue minta tolong deh, lo mau jadi bini gue, Lis. Pites ngebet mah. Ya, lo sih gak bercanda, gue serius, Lis, bener. Rayu aja. Bukan yang ngerayu, gue ngebujuk supaya lo mau. Sama aja. Ya, sama ya, ya. Nih, bawain. Ya, jangan kata angkat ember, angkat lo juga gue mau, Lis. Wah, enakan. Parkir mobil sembarangan. Taksi, taksi. Nggak ada taksi yang lewat ya. Taksi, taksi. Taksi. Ada yang bisa aku bantu, Bang? Iya. Saya lagi cari taksi nih. Bisa tolong kamu stopin. Aku juga supir taksi, Bang. Mau kemana rupanya? Tolong kamu antar saya ke perkampungan ya. Perkampungan? Perkampungan mana, Bang? Yang namanya kampung pun banyak pula. Kampung Ambon, Kampung Rambutan, Kampung Melayu, Makassar, banyak kali, Bang. Maksud saya ke pinggiran kota. Nama kamu siapa? Bonar, Bang. Bonar. Bonar, saya nih lagi cari kontrakan, Bonar. Yang murah-murah aja, yang kecil, satu kamar juga cukup lah. Yang penting nggak kehujanan. Saya tinggal cuma sendiri juga, Bonar. Kebetulan aku juga tinggal di kontrakan, Bang. Dan di sebelah kontrakanku ada kontrakan kosong. Ya, kecil juga lah. Di perkampungan juga. Nah, kalau abang berminat, bolehlah aku antar ke sana. Lihat-lihat aja dulu lah, Bang. Kalau lihat-lihat percuma, Bonar. Aku nih orang buta, Bonar. Mana bisa lihat-lihat. Aduh, percuma. Maaf, Bang. Maaf, Bang. Begini, Bonar. Pokoknya kamu antar saya dan kamu jangan takut nggak dibayar. Saya punya duit kok. Jangan lihat butanya. Nah, bukan begitu, Bang. Maaf, Bang. Ya, kalau begitu kita pergi sekarang, Bang. Biar aku ambil tasnya ya. Mari, Bang. Bang, anu itu mobilku di sebelah sana, Bang. Hati-hati, Bang, kepala, Bang. Iya. Abang sudah pulang? Baru saja. Mana bidadariku? Sudah pulang belum? Bidadari? Bidadari siapa? Baru saja. Aku beri bercanda sedikit. Sudah bingung kau ya? Maksudku Menar. Menar sudah pulang. Abang ini kenapa sih? Kok tumben? Aneh. Aneh? Aneh apanya? Masa aku nggak boleh bercanda sama kau? Hei, bidadariku. Papa. Rupanya baru pulang kau, Inang. Naik apa? Naik apa? Naik taksi. Pasti kau capek dan lapar, ya. Kau minta makan sama mamamu, ya. Aku ganti baju dulu. Mah, kok papa aneh sih? Dikasih makan apa? Mama nggak kasih makan apa-apa. Tapi kok papa jadi berubah gitu ya? Iya ya, Mama juga bingung. Mari, Bang. Biar bawa ini. Masih jauh lagi, Bonar, kontrakannya. Ya, kebetulan tepat di depan abang inilah kontrakannya. Saya pikir masih jauh lagi. Ayo bang. Ayo. Masuk bang. Bonar, Iya bang. udah berapa lama ini tempat nggak ditinggalin nih? Aku juga tidak tahu betul bang. Kebetulan semenjak aku tinggal di kontrakan sebelah, belum pernah kulihat ada orang tinggal di sini. Iya, rasanya pengap betul ya, nggak ada angin masuk. Agak gelap lagi, Bonar. Ya, gelap. Bonar, Iya bang. tas saya, tolong. Tas, oh, Tas. Bonar, tolong kau gelar. Ini tolong kamu pasang di tempat yang bisa dilihat orang ya. Di dalam sini bang? Iya, di ruangan dalam sini. Pakai apa nempelnya? Ada. Saya bawa paku payung. Lis, gue tuh malu ngebet bener, Lis. Gue minta tolong deh, lo mau jadi bini gue, Lis. Pites ngebet mah. Ya, lo sih gak bercanda, gue serius, Lis, bener. Rayu aja. Bukan yang ngerayu, gue ngebujuk supaya lo mau. Sama aja. Sama ya. Nih, bawain. Ya, jangan kata angkat ember, angkat lo juga gue mau, Lis. Wah, enakan. Lis, lo kan diciptain dari tulang rusuknya Nabi Adam, lo mesti mau sama gue. Ya elah, Nabi dibawa-bawa, nggak sekalian aja mak lu bawa. Ya, lo yang udah mati lo bawa sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Bonar. Ya elah, tambah ganteng aja ya. Halo, Mak. Mau ngopi kali, mau ngeteh? Nggak usah, Kak. Aku ada perlu sama Amang Kong. Ada apa lo perlu sama gue? Anu Amang Kong, kebetulan aku bawa teman ini. Teman aku ini mau ngontrak di tempat Amang Kong. Itu yang sebelah kontrakan aku itu, Amang. Ah, kagak bisa. Si Memet aja yang pakai dasi kagak bener bayarnya. Apalagi yang begini menang tampang doang, kacamata aja. Sama itu tuh apaan tuh? Maaf, kenalkan. Nama saya Hendar. Jangan lama-lama, ngomong sama gue, salamannya masih lilis. Saya pikir tangannya engkong, pantes halus benar. Maaf, Kong. Saya tuh nggak ngeliat, Kong. Ya, begitulah. Sayang ya, keren-keren, buta. Tapi yang penting mata hati jangan buta. Alhamdulillah. Sini, duduk. Kita mesti syukurin pemberian Allah, ya. Nah, ngomong-ngomong, ente jadi ngontrak. Berapa tahun? Buat pertama, saya ambil 2-3 bulan dulu deh, Kong, ya. Ya, boleh. Gue yakin, lo pasti betah. Si Memet aja yang nggak bayar, betah. Ya, kalau nggak bayar sih saya betah-betahin, Kong. Iya ya, tapi lu jangan kayak si Memet. Iya. Ngomong-ngomong berapa duit sebulan, Kong? Ya, sama lo ya 100.000 aja deh. Nggak kemahalan, Kong. Ini buat orang buta nih, Kong. Nggak buta nggak melek sama. Sembako, bensin naik, buat orang kaya, buat orang miskin sama. Ya, ini buat saya Kurangin deh dikit. Ya deh sama lo 75 aja deh. 75. Iya deh, Kong deh. Ya, jadi Kong ya. Iya. Bonar. Iya. Belum sah. Ente belum bayar. Iya, bener. Iya. Saya bayar 2 bulan dulu ya, Kong ya. Iya, boleh. 100, Kong. 100. Ya, 50-nya. Oh, iya. Hah? Kurang. Salah. Iya. Yang 1000-nya bawa sini sama 5000-nya. Ini, Kong. Wah, bener-bener tajam mata hati lo. Gila. Nih, kuncinya nih. Iya. Bonar. Iya, Bang. Tolong pegang Bonar. Ini Bang Bonar, pindah dong, deket Bang Hendar. Iya, aku kan tinggal sendiri. Berdua sama Elis. Lilis, lu nggak usah ngontrak, lu kan bakalan jadi bini gue nanti. Siapa yang mau? Ah, lu begitu ah. Sepet. Sepet. Bonar. Iya, Bang. Ayo. Iya, mari, Bang. Mari, Kak. Abang, Kong. Iya. Banyak dong duitnya. Iya, 150 ya banyak. Tuh. Oh iya, bedak Elis juga habis, lipstik habis. Gimana ya? Oh, tenang, Mang Kong tenang. Nih, 30 cukup buat bibir merah mah. Ah, kurang. Ya. Ini gue tambahin 20 deh. Tuh. Ya. Segeran duitnya sama orangnya. Tuh, lu sih begitu sih. Ngomong-ngomong besok, ntar malam deh ya, kita nonton Tanjidor yuk. Tanjidor. Nggak ada yang lain tuh tontonan. Nonton diri ah. Lo duitnya mau, diajak nonton kagak mau lo. Gila.